ze honó kiyór duniyar mirasdar ókkole miras no dibo, ze miras no di ítare Allah Rabbul Alamine ailla binna jonnotor mirasottú mahrum gorí felaibo. Ekzone ar ekzonor corom zaga dekíyore, ekzone ar ekzonor corom zaga dekí, cáhawotore rai no fari, Baitullare lenda tuwaf gorédde cómoi iánot duniyar maincé beggúne dehe bang gorí zena gorí felaiye. Ze maiyafuare sári felaiye, e maiyafuar kualor matár uottú gorí aiyóre kualor ián di gorí cóitan aiyóre pesraf gorí di. Cóitane pesraf gorí di, maiyafuar indi bái foilliya, ze cúamiye sári felaiye, íte deile mekap diye fán cúndor laibo. Añára wazot aiccí de bái, ain ore hoó de musolman. Añáráre hoó de musolman, añárar dórmor nam óiye de Islam. Añárar Islam dórmo yián ze zator wasita loi lok faiyí, e zat íbar nam óiye de Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoó de íbare Allaye duniyar maze nobi banai fathaibar age uggwá nobi accíl, íbar loi bazáiya zibá agottú nobi accíl, nobi íbar nam óiye de Isa alaihis salatu wassalam. Isa alaihis salatu wassalam hoó de íbare Allaye zinda asmanot tuli felaiye. Isa alaihis salatu wassalam hoó de íbare zinda asmanot tuli felonor fore añárar Khatamul Ambiya, Imamul Ambiya, Afzalul Ambiya, Ashraful Ambiya, Fakhrul Ambiya, Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Allaye duniyar maze nobi banai fathaibar age maze ekkán nobi sára zomana asé, yiánore hoó de fotrotor zomana, yiánore hoó de sharrul kurun, bura zomana. E zomana yián kissú hom 600 bosór. Ho cót bosór ze? Kissú hom 600 bosór. Buhári Córif awwalor ebbe las hádisor maze, "Fatratu ma baina Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam 600 sana." Isa alaihissalam edde Muhammod sallallahu alaihi wasallamor maze 600 bosór asé. Ho cót bosór ze? E 600 bosór zomana yián nobiwala ne nobi sára? Añáttu ekká mata buli, ki sára? Bái o dustó buzurgó, ei nobi sára zomana yiánore sharrul kurun buli hoó. E fuain, e fuain, bandar nitto tu fuain ke durai do zai. Durai do. E bandar fuain durai do. E kala te sidiri geri. E 600 bosóror zomana yián nobi sára ziyán guzoijje yiánore sharrul kurun, ortát fotrotor zomana, nobi sára zomana, bura zomana buli hoó. En bura zomana accíl de yián, zarate the meçir dola hodúnore cúndor gorí banaiyóre Allah buli hoi zebol loi loi fuza goríto. Meçir dola ólore fattór ól loiyére nize baze banai, ze fol loiyére fuñzer de, ze banaiyé íba dhoóñr né náki zaré banaiyé íba dhoóñr? Mató na ze? Mesal, e tissue gín banaiyé de íba dhoóñr né náki tissue dhoóñr? Ze? Iya, íte nize baze banaiyé, te bole cóñço, íte banaiyé de íba bole dhoóñr. Íte banaiyé de íte bole abed, íte ze fattór ore banaiyé íba bole mabud. Abed mabud hoilé buzó né? Íte íbar ebadot goríya, íba ítar Allah. Éilla éilla nizor áte banaiyóre ze fol loi fuñze fuñze hone hoór. Ítar banaiya, zibá ze fol maze ítar Allah asé, íbare loi góttu neeliyóre sair muáre duz zai, meçir maze uggúa fattór eén cúndor faiyé de zibá ítar ze fot asé de íbar tuáre cúndor. Íte ze fol loi de íbar tuáre ki ze? No matiba? Honnúa? Meçit deikké de íba ítar ze fol uggúa tuáre ki? Cúndor. Cúndor deikké ítar ze fol uggúare nelai íte hoó de, torá etódi cúnga cún fuñzi de aram óiya. Tui te ekkúra cúndor no. Meçir gúa cúndor de. En hoi, ítar ze fol uggúare añsar mari báñgi, meçit faiyé de íbare dúdaiyóre cúndor gorí sózai di ze fol loi. Ze fol loi zar goi ya. Zaite zaite lamar bazarot duz zaiyóre, meçir maze ar uggúa íte ze fol loi de íbar tuáre cúndor deile. Ítar ze fol uggúare nelai hoó de, toré yó cúnga cún fuñzi de, tui yó cúndor nái. Mi gole ngam caibo ko. Toré añí ador no gorí hoi. Íbare yó ze fottú nelai añsar mari báñgi, meçit faiyé de íbare dúdaiyóre ze fol loi fuñze. Meçit feçai faiya fattór ore ze fol loi dúdaiyóre fuñzor nam bura zomana né bála zomana? Mató na ze? Añára Ruáingar dóle de. Añára Ruáinga eilla no né? Bormattú aibá sób bou uggúa fúañti no ane né? Ibá eçé aiyóre zettó fua duwa tin ere bura mikká ói giyói. Íte eçé sóri goré de madam ekká cúndor mikká ba. Íte górot aiyóre hoó de toré cúnga cún hábai de añí, tui cúndor nái. Toré ek talak, dui talak, tin talak za. No buzó? Góror uore sári madamore ham goijjé. Madamore ham gorí de to bosór dui bosór bade íba yó furan gasór bainor dóle giyói, íbare hoó de tui yó cúndor nái, íbare yó sári félaiye. Ere hozone bou howalor isab nai. Bou saitté aiccó de niki ere? Bái o dustó buzurgó, bou sare sare hono hoó, cóitan beci polosibas, cóitanor plan beci akuac. Duniyar maze bekkúnottún bare boro hoijja lagai de óiya cóitan bole, hare lagai de de hoó de boro hoijja, beça beçi hoijja lagai di faille cóitan beci kúci ó. Sorkare zeén fottí distriktot, gramot, blokor maze gurinda levelor manúic ókkol nelai diya, cóitanor president ziba bor cóitan asé, íte yó gura gura cóitan ólore fara fara bloke bloke nelai di maincóre dúka dibolla. Ere bútore cóitane, buijjó né zonora? Fara fara gura gura cóitan ól aiyóre maincóre hare hoilla gunar maze mubtala gorí faijje. Ín bekkín abar zaiyóre bor cóitanore karguzari diya foribo, aziri diya foribo. Tere bútore ezzone zai hoó goi de, añí ezzonore nomazor thaimor maze sokka kélattú uiththó no di. Endilla asé né ere kempot? Namazé. Ín hone uiththó no de diya? Ze namazor thaimor maze sokka kélattú uiththó no de de hone? Matá no de. Ke shaitan dushmane aulade Adam, sikhata hai wahi rahe jahannam. Khalaiq ko sada makr o daga se, phirata hai wahi rahe khuda se. Allah bandare Allattú duri félai de hone? Cóitani. Ekzone zaiyóre bocca tanore karguzari goríbo de, hoó de añí ekzonore nomazor thaimot sokka kélattú uiththó no di. Ar ekzone zai karguzari goríbo de, hoó de añí ar ekzonore nomazor thaimot besa kinattú uiththó no di. Ar ekzone zai hoó de añí báiye báiye hoijja lagai di. Ar ekzone zai hoó de, hoó de añí mobail sattú uiththó no di. Eilla eilla karguzari ókkol degó de, ére bútottu ar ekzone zai karguzari goríbo de, hoó de añí beça beçi hoijja lagai di, beçire sári félai bái. Buzó né no buzó? En hoilé cóitanniye zedún karguzari di biyakkúnottu bari cin fin súde de, ek nombor boiccé de, beça beçire hoijja lagai di sára félai bái de, ítare bóle ek nombor boiccé de. Ítara ho nombor boiccé de? Ei hísabe miya bibir hoijja. Bou miya bibiye hoijja di, ite bouwore folna di folna re. No buzó? Folna zi folnare ek talak, dui talak, tin talak, tiañra fóñs de to eto talak. En hoói félaiye. En hoói félaile mottor ze maiyafuare sári félaiye, e maiyafuar kualor matár uottú gori aiyóre kualor yián di gori cóitan aiyóre pesraf gori di. Cóitane pesraf gori di di maiyafuar indi bái foilliya, ze suamiye sári félaiye íte deile ín mekap diye fán cúndor laibo. Ki diye fán de? Mekap sena hát diye fán cúndor laibo. Íte sári félai bade bouwor muk uzu saile, aib no goijjó de. Íte hoó de saiyóre, ibá de mal bála asé, en mal ken añí sári félailam. En hoóani aibo ítar zubanottú. Te íte hoibo, "Ó Allah, ó bazi, tore ken añí atikká tin talak hoi félailam." Ibáye hoibo de, "Tó do Allah, hoóidde riya, añí de zamai faiyum, tuñí yó bibi faiba. Aijja loite añár fua sairó báiye ma hoçé faibo de." E hoi ibáye bilak dóri hañder. Ibá bilak dóri hañdile, itattú íbar hañdani ínore ektíse gan gaiyé fán cúndor laibo. Te tor ma maiya morotfuaye hoódde keén goittám hoóidde riya atikká zubanottú neeli gelgói. Maiyafuaye tonot hoódde aijjó maziye no fune, imam sábe no fune. Taratari imam, ekkán moloi sáb, mufti sábore zaiso. No buzó? Itare cóitani cíyai di, mufti sábore zai hoór goi de, hoódde huzur, añár bolokor maze añí aijja tin din loti fool ói gelam bóle. Ki ói gel goi? Hoódde añár góror maze añáttu futuni maye ekkán hondukar rui diya, hoódde añí ar mela di bóle. Tó fool no óitam bóle hondukar mela ditam no ze añí. Moloi sáb, mufti sáb hoódde tui hámaka fool ói de niki? Hoódde ói de. Éilla óile moloi sáb hoódde añí kitab meli sai. Kitab meli sai, moloi sábe faiye, talakul majnune la yaqau. Foole talak dile talak no fore. Moloi sábe tiañ 2000 loi talak no fore, ói fotuwa ekkán di félaiye. Na buzó? Moloi sábe tiañ 2000 loi, Sarí muwa bazarot dhíp tora zafani mas aní dat gába no félaiye. Tore tor bibi uwa zindigi bórolla haram lagai diya. Moulovi sábe to tottún tor gordana tuli diye de, tui zeilla tor suisa diyos, e mutabek fotuwa diye diri. Buijjó na, no buzó? Halake tui moulovi sábottú fotuwa no buzé, fol buli hoi. Tui fol accíli né gom accíl? Mato na ze. Gom manúic uggwá e fol hoi fotuwa no dóile, itar bibi italla halal óiye né haram táki giyé goi? Ze? Haram táki giyé dóile, bái o dustó buzurgó, eilla kempor maze haram bibi loi zindigi goredde, saijja beri loi zindigi goredde manúic beci asé né hom asé? Ze? Ere hoiya nai, buloiya nai buli hoi zindigi gorer. Kintu فسوف ترى إذا انكشف الغبار أفرس تحت رجلك أم حمار. Ekká soóz ya. Gútgudi andár. Kúa foijjé de yá forano. Raitor 12ta baze. E gútgudi andárot kúa foijjé de thaimot. Raitor 12ta baze añí emarjensi añáttu cóorot za forer. Kutuwala rastar matát ze thíyayi, yián thíyan manúic dahá no za, éilla andár. Ettór maze untí gari ekkán aicé, thenna fottú. Gari yíane añáre thani tuli loiye, adda haiyíre thani tuli loiye, añí yíanot gori uçí giyí goi. Islam ne hoi no fare, Saudiya ne hoi no fare, Marsani ne hoi no fare, jip ne hoi no fare, andár de hoi no fare. Uçí giyói. Kintu cóorot zaite zaite fozor façile, ettór maze kúa zaibo goi, raitor andari zaibo goi, ki gari de yían hoi faribo né no faribo? Mato na ze. No faribo? Allar buzurg ókkole formar de banda, فسوف ترى إذا انكشف الغبار أفرس تحت رجلك أم حمار. Kúa de andár gile bizen, Islamot sori giyós né burakot sori giyós hoi faros? Banda, duniyar andárottú neeli, duniyar donduror gomonottú neeli, koboror farot zettót zabi, kiyamotor maçot zettót zabi, ettór maze saijja beri loi aile ki guná rik, asaijja bou loi aile ki laf, buzi faribi. Buijjó né ki no buzó? No buzó? Duniyai musolmanolla yián né, náki mori baade yó ekkán asé? Mato na ze. Asé né? Nai to Allah. Asé né? هيهات هيهات لما توعدون. Moulovi ókkole wada dór din beci dure. Mori baade uça foribo din no de hotá. إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. Hayate duniyai hoó de yián illa de, óde de, more de, mori zargoi din abar uça foribo din no de hotá. Ín moulovi ókkole sunga tún adam mari házar buzí aram ói za. Héen ken no buzé moulovi ókkole? No buzíte no buzíte Allah ye to no buzé hoó de yá. Nauzubillahi min zalik. Maincé hoité hoité yían to hoó de. Allah ye to ken no buzé? Ken no buzé de? Allah ye añáre 25 bosór umor mai kella dari diyé de. Ín no buzé de no na? Bura hal óne dari dibo. No buzó, ín Allaye no buzé de. En hoi tesera, tesera no tesera. Bái o dustó buzurgó, dormo loi thattai goródde. Saijja beri loi háile ki óiye buli hoi, gomon giri goríyore solódde. Onora ikká Allah formadde, الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. Allah formadde, banda, tore loi añí din thattai goijjum. Ortát, Tui duniyar maze dormo loi kelodde wa, dormore kelle keza banaiyodde, dormore kelna banaiyodde, moloi ólor hotá no mani, zuban salu gori zen mone hoó zubanottú nelodde, in beggúnor añí Allaye ek din tore bodola di zaiyum, bodola di zaiyum. Allah bodola dibo né? Mato na? Hodún no de diya. Añí to ebbe nittitte rat así, añí to háram bolo zibon borat así, toóu de añáttu fuain, toóu de añí sodori gorí dile laf, toóu de añí rait nice de añára dán de honodin ekka uja de na ar. Ó, Allah bodola hoó de, hín no de hotá. En hoibo buli Allah formadde, "ويمدهم في طغيانهم يعمهون." Yiánor ekkán mesal buzó. Añárar ere borki bowa de wa, ki bowa de? Matá no de. Borkir maze suf asé né? Sufor o matá rosi asé né? Rosir maze hoddúr lama de ere fula asé né? Fular lamattú hoddúr de ere cíca uggwá asé né? Cícar lamattú ikkini gori zai ere borki uggwá asé né? Borkir maze kessuwa de isa mar de né? Kessuwa de isa mar di gudar maze borki felaiye. Borki felaile, ziba borki baitó manúic giyé, íbar fúañti gura fua dula duri giyé, uwa hoilla zara uwa. Na buzá? Íte hoilla zara fua dula duri giyé. Babe kessuwa di isa mar diyóre, bismillah gori borki zetó gudat felaiye, gudar maze gura gura zabani mar di tela dune, borkir adarore tani tani ikká dikká nizar gune nile, borki bad dibaye borkire oñc dene naki tan mare? Borki hone baiyo? Fula no gola, ene tane dikká ikká nizar gune. En óile oñc dene naki tan maribo? Aró oñc de. Etó maze ikká ikká nizar goi, gura fua dula duri giyé de bái, ó de oba, nizar goi de none, tan marse na. En hoile babe hoó de, "Ó fut, aijjó kuttar de, fula no gole, fula golile tan mariyum de, sai za." En hoi oñc di roiye roiye, hotom bade, fanir murottú dhoóñr mikká zabani mas uggwá aiyóre, gura zabani mase kela din di bok gori adar sai mari diye, adaror bútore borki asé de, dhoóñr zabani mase hoi no fare, mari dibar fúañti fúañti gal saba sai kiba di giye goi. Mató na ze. Oi kiba di emmikká goilló ar fula goilló ne naki asé? Na mate. Fula zetó goilló goi. Ebela borki bad dibaye tan maribo ne oñc dibo? Ze tan mari tuliyóre gudar barot tuli saá de, eto no zabani mas uggwá mafile 3.5 fa óibo. Borkittú kuli dula gori di, uottú zon zaba di, fua giyé de ibare hoó de, uottú iba beci moza óibo. Tommare iba tole tole zul di, fiyas fata, bor fata gono gori di, si fiyeng gori rainto goi. Kemfor maze tor dulabái asé de ibare hóbor dito, beci moza óibo. No hoó? Hé? Bái o dustó buzurgo, zeilla fula gorile borki bad dibaye ki mare? Mató na ze. Ki mare? Tan mare. Ze gudar mesal di, guda iba honna hoi fare ne duniyai. Gudar maze ek dhoilla mas ne naki hot dhoilla mas asé? Hé? Duniyar maze manúic ek dhoilla naki hot dhoilla manúic asé? Na? Sadharon añára Bormar maze, añára Musolman bade dua tiya tun se ngamiu 135 zat asé bole. Shan, Shen, Keshan, Keyi, Mue, Bama, Yakai, Sa, Mru, Daina. Bout zat nai ne? Gudar maze yó, no bole, hala isa, loilla isa, suwa isa, saga isa, bodal isa, tinga isa, horilla isa, samua isa, no? Zabani mas, horur mas, datina mas, kural mas, gulla mas, baila mas, bout dhoilla asé. Duniyar maze yó manúic bout dhoilla asé. Duniyar guda mari zen borki loi manúic mas saito za. Allah formadde, bonda, tore añí dui kisimor adar di, ho kisimor adar? Hodún isa mas ar hodún kessúa. Isa mas de kessúa asé na? Añára Borma, Bangladecor maincólla isa mas halal ne haram? Halal. No ze? Kessúa há? Há? Allah formadde, bonda, duniyar maze tui halal ham goille gor, haram ham goille gor. Buzó na, no buzó? No buzó? Ki? Halal ham ki? Cúndor gorí duan besi fuzzi endilla hábor na, na halal ne haram? No mato ba? Haram? Ze? Halal. Kintu besa kina goríbar somot miyal dile haram ne halal? Yar ar besa kina gorí gorér dune miyal dene naki óde óde bese? E bagula biyari, somuda biyari, hada biyari, forta biyari. Gelde ailla forta hodún besa no za dunore. Ratiya raki bade beinna nuwa hodún banaiyo de unor maze maze golai di. No buzó, besi belai diba, miyal diye ne no de. Gelde ailla Sonapur besa no za dunore. Adiya fagai dunor fuañti miyaiyore telot di besi belai diba, miyal diye ne no de. Ó isa mas biyari. Kesa mas besi dite ra. Beinna fozol di isa masot faní diya roiye de. No de? Isa mas ek baba górot loi gile, mafile at baba óde. Ar at baba ki giyói? Há? E goru gusso biyari. Gusso besor de, goru gusso besor de, goru biyari. Mucu gusso besor de, solo gusso besor de. Yalla, Allah, bái ran ekkán tagi di anore. Aijja goru zorai dibattú lou din aniyore doli di. Tottaba gusso banai besor de. Nobiye ki hoiye fúinnan na, ó fan biyari. Dóñr fanor maze gura gura fan gola di besor de fan biyari. Kintu giyé de une fusale hoó de, huzur, mar fuañti só no táibo né? Mar fuañti ki no táibo né bóle? Só no táibo né bóli hoi. Banda, 99 kutulun cúnare, Nobiyullah ze fitol di besor de, rong coraiyore, Nobiye ki hoiye hoi faron na, من غش فليس مني. Ze mor ummoti miyal dibo, miyal di diba, añí Nobi Muhammador ummotor bútore no, subhanallah. Miyal di diba, añí ke bútottu no. Tóile miyal di diyan haram ne halal? Kessúa naki isa mas? De? Kessúa háile há, banda, isa mas háile há. Hábi, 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 monot rakís. Nobiyullah de borki belai de manúic ibar suk hárat. Wal nobiyullah, borki belai de manúic ibar suk hárat. Borki, eta Allah dini ki guda? Namaz hó. Zibaye borki felaiye, ibar átor maze no ne borki suk? Há? Borki suk felai de asé, zamani mas, dip tola, gulla mas, baila mas, furi mas, borki tane de asé, suk girostor átot asé naki nai? Allah formadde, banda, duniyar maze haram, haram háilo há, halal háilo há. Monot rakís, suk añár átot. Hár átot ze? Allah formadde, suk añár átot asé naki nai? إن ربك لبالمرصاد. Allah formadde, añí tolla bóri, tor sámne, tor suk dóri bóri, zedin tor fula golibo, tore añí than mariyum. Fula golibo né? Añárar fula golibo né? Fula hoó de ki? Añárar hayat furaibo né no furaibo? Mató na ze? No furaibo? كل نفس ذائقة الموت. موت كأس كل نفس شارب، قبر بيت كل نفس داخل. Banda, monot rakís. Eba ki ze? Ere ki asé? Sar faní, no? Mesor maze eijje zattú mone hoótte háibo, mone no hoódite no hái faribo. Thík né bethík? Kintu Allar buzurg ókkole formadde, banda, موت كأس كل نفس شارب. Ó banda, mone rakís, mout hoó de ibá en uggwá fiyala, ze fiyala honikka no fi no faribi, beggúnottú fiya foribo, fiya foribo. 16 talat lif loi uçá forede, bildingot tákileyó, kemfor terfalar bacát tákileyó, doriyar fuar maze zibon goilleyó, banda, moutor fiyala fiya foribo né naki duniyait tái fariyó? Matá na ze? Fiya foribo na? Lamba ói zargói hotá. Bái o dost buzurg, zeilla fula gorile borgir suk dóri táke de girase tán mare. Allah formadde, banda, tor hayat zedin furai zaibo goi, edin añí tore tán mari, bái o dost buzurg, dula gori felaiyum. Ki gori felaibo de? Dula honna hoi faro né kobor? Dula honna? Gudattú zamani masore dula gori ainne de, zamani masore dula mari uggwá né duwa? Matá na ze, uottú ki zabai diye? Feñza zabai diye. Ana, banda, añáre yó tán mari meçit gola dibo de re, añí ekela né fuañijja asé? Hé? Ekela. Zamani masore zen zon gola diye, añáre meçir maze gola di, uottú meçi zabai dibo. Dibo na? Hé? Bái o dost, koboror maze ekela táa foribo. Kobor niti dhak mariyóre sairgán hotá hoór. أنا بيت الوحدة, añí ekelar gór, añí ekelar gór. Kobor fuañijjar gór né ekelar gór? Matá na ze. Ze fuzi aindóre añára no hái abar no findi findai. Ze fuzi aindóre mas hábai añára keñça hár. Ze fuzi aindóre gussá hábaiyóre añára añddi hár. Ze fuzi aindóre nuwa hór findiyóre añára furan hór findir. Eilla fuzi ain une, añí mori gile goi koboror maze hóbor loito zaibo né naki sodka kerattú no uçibo? Matá na ze. Ar darar fut, zibálla tui morli, tui morile sodka kela tomar hóbor nai. Tui morile bol kela tomar hóbor nai. Buzil goi e zagate miza duniyai. Ze fuzi aindóre no hái hábai, e fuzi ain une añí mori gile goi, ibá babar hóbor falla buli hoi. Babar kobor siddánto boiyóre Alhamdu Corif foribo no foribo? Foribo na? Koboror maze mottú ekela táa foribo né naki fuañijja tákiyo? Ekela tákiyo. Ze koboror maze añí tákiyum, yián bildingor gór né meçir gór? Dui nomboror maze kobore dhak mare, أنا بيت التراب, añí meçir gór. Añí kiyór gór? Meçir bisat meçir sani rakibo ere. Ze koboror dhakottú no meçi, tolottú no meçi, uottú no meçi. E koboror maze banda keén tákibi, andár gór né naki foóror gór? Há? Ayo, e andár góror maze dhak, kobore arekkán gorí dhak mare, أنا بيت الوحشة, añí beci dhoror gór. Kobor dhoror gór né naki cántir gór? Arekkán gorí dhak mare, أنا بيت الدود, añí hábbi suru gór, lok fugor gór. Banda, lok fugor gór, hábbi suru gór, dhoror gór, meçir gór, ekelar gór. Añí edde onottú zagói foribo naki no zai fariyum? Mató na ze, fula golile zen masore tan mari dula bori, hoçé di zagói. Dula bori. Mato. Masóre dhula gorí hoçé nizai? Górot nizaiyóre olar maze fúaiyé felaiyé, dhulattú neelaiyé. Neelai baade mone raikkó ze, neelai baade olar maze maye mas íba basibar agottú, ek sát mas íba dórfora né no dórfora? Dórfora. Yar fore maye señdi loi, sái loi, doo loi, kuçí basi zettór maze cúndor gorí horiyat di dúi diyóre, telot di hái felaiyé, dórforani asé né furai giyé goi? Ó banda, koboror maze yó 40,000 bosór táki baade, ó banda, koborot tái no faribi, dhular bútore tái no faribi. Tottú abar dhulattú ola za foribó, ze ola za foribó, yiánor nam kiyamotor math. Yián ki ze kiyamotor mathor maze 50,000 bosór lorfora foribó, dórfora foribó. Foribó né ze? Mato né ze? Koborottún uçíyom de kiyamotor mathor maze lenda funda uçíyom né náki gujja uçíyom? Lenda funda uça foribó, sendal sára, hoor sára, futa sára, hótna goráiya sára, lenda funda uçíyore kiyamotor mathor maze 50,000 bosór lorforanor baade hisab kitab loiyóre jonnotot dile cánti, Allah no gorók, jahannamot diyé de óile, nauzubillah, ocánti baade cánti no faiyóm, cánti no faiyóm. Allah yián hoódde, ويمدهم في طغيانهم يعمهون. Hé, yián laiccé de niki era? Há? Allah hoódde banda ze boiki loiyóre dhil de. Allah formadde banda toré duniyar maze añí dhil di de, boiki no gili no faribi, mone rakís. Buijjó náki no buzó? No buzó. E hotálla bái ó, haram bibi loi zindigi no goríba, haram bebsa no goríba. Buijjó náki no buzó? Waz lamba ói zargói, añí onorare hoi. Islam dormo yián duniyar maze aibar agottú hocót bosór? Mato na ze, 600 bosóror zomana yián. Andaijja zomana né foóror zomana? Hóraf zomana né gom zomana? Mato na ze, bála zomana né bura zomana? Bura zomana. 600 bosór, 600 bosór, zattú ze mone hoó goijjé, nizor banaiya sizore ze folló loi Allah buli hoi fujjé, no buzó Allah ze, eilla ekkán zomana 600 bosór guzoijjé de ere bútore. E zomanar maze uda morot fuain accíl náki maiyafuain accíl? Mato na ze. Hoilla hóraf zomana accíl de, só na ze. Allar gór Baitullah ziyán Mokka Córifot ehón asé. E Baitullare bái ó dustó buzurgó, ehón towaf goitté, Baitullare towaf gorá hoó de háji ókolottún tinnán foroz. Hoón foroz? Háji ókkolor foroz tinnán, ek nombor maze ehram bidon, dui nombor maze Baitullare towaf goron, tin nombor maze Arafator moidanot zon. Hoón foroz? E tinnán forozor bútore Baitullare towaf gorá asé. Towaf mani Baitullare e oinor kunor yián tutti aiyóre, kintu fakkai abar yián táile hofak. Eilla eilla hát fak don nan foroz. Baikká gorí hoiddé na re, hofak don na ze, eilla Baitullare towaf gorí de añára hoor findi gorí né lenda gorí? Mato na ze, hoor findi gorí né lenda gorí? Kintu e 600 bosóror zomana, nobi sára zomana ziyán accíl yiánor maze tará bóle hoitó de, ze hoor findiyóre añára besakina goijjí, ze hoor findiyóre misá hotá hoiyí, ze hoor findiyóre futuni mar fúañti táki, eilla hoor loi Allaré zai faribá niki? No buzó? Keén bura akida só. No buzó? Hóraf zomana né gom zomana? Ene hoi, hoor bóle bilkul kúli felaiyóre, tará bóle Allar gór Baitullare towaf goré de lenda funda. Allar gór Baitullare towaf goré de ki ze? Lenda funda. Lenda funda towaf goré de morot fuain lenda de náki maiyafuain lenda? Maiyafuain diyó lenda towaf goré, morot fuain diyó lenda towaf goré. Allaye sóor né no sóor? Sóor. Allah de etolla sóor. Baitullare lenda lenda towaf goríbar sóor. Asad edde Naela hoi uggúa maiyafua de morot fua. Lenda lenda tuwaf goredde cómoi yíanot, e maiyafua morotfua ze duizon ulama sáb edde Naila, e maiyafua morotfua dunúzone lenda lenda tuwaf goríbar cómot, ekzone arekzonor corom gá dekíyore, ekzone arekzonor corom zaga dekí, cáhawotore rái no fari, Baitullare lenda tuwaf goredde cómoi yíanot, duniyar maincé bekkúne dehe ban gorí zena gorí félaiye. Bekkúne dehe ban ki gorí félaiye? Mato na ze. Ebela Allah hoódde sóoya, lenda lenda tuwaf goillé yó añí cóoid, cóoid de añí sá, ebbe tuáñrattú eddúr gén himmot óilo, añár gór Baitullare lenda tuwaf goríbar cómoi zena kene goillí buli hoi, Allaye sóijjo no gorí, lenda lenda tuwaf goríbar cómoi ze maiyafua morotfua Asaf edde Naila hoilam, e maiyafua morotfua ze duizone zena goijjé, dunúzonore Allah Rabbul Alamine formadde, "Kuna turaba", tuáñra meçi ói zagói. Ki ói zagói ze? Fattór ói zagói, hoi. Allaye ítarare fattór ói zagói, amin cá gorí félaiye. Allaye amin cá goillé no mani fare né? Na, to na ze. Allattú manúic uggwáre fattór banaite Amerikare laibo né? Kula Tamakare laibo né? ICC re laibo né? ICJ re laibo né? Iya añárattú lage din. Allattú no lage. Allah ítarare meçi ói zagói hoibar fúañti fúañti Asaf edde Naila dunúzon ki ói giyé? Mato na ze, fattór ói giyé. Allah sailé fare né? Lamba ói zaibo goi hotá. Bái o dustó buzurgo, dunúzonore Allah Rabbul Alamine fattór banai félaiye. Aiyó ze onorare añí hoi. Lenda lenda tuwaf goron nan bura zomana né gom zomana? Mato na ze. Ze? Bura zomana. Abar lenda lenda tuwaf goríbar cómot duniyar manúic bekkúne dehe ban goríyore zena goron nan bura zomana né gom zomana? Bura zomana. Saiyó ze bela. Zena zettót gorí félaiye, ítarare Allaye ar sóijjo no gorí ki banai félaiye? Fattór banai félaiye din duniyar maincé no deké? Mato na ze. Ítarar akida hoilé saiyó, ó bazi ókkol, ya, Asaf edde Naila, in buzurgir maze uore foóñiccé de tolla, Allattú ítarare insán banai rakónan gom no lage de, fattór banai félaiye de, in beci dhoóñr Allar woli ókkol, ítarare fuzo, hé, ó, no fuzo? E fattór dunuware bole loiyé, Sofa Morwa buli hoi duwa far asé, Sofa Morwar maze hát diya fore, eggúare nizai bole Sofa farot ze goi, ar eggúare nizai bole Morwa farot ze, eggúare e farot, ar eggúare e farot. Illa gori jidiriya. Ejje, itara bela Sofa Morwa duñribar somot ze, Sofa farot gele mottor fattór ibare gori sudiya. Sudiya re sinat bazaiya borkot lode bole. Ki lode? Borkot loi. Kintu zaiyóre Morwa farot aile, Morwa farot ejje dibare sudi battu ki loi? Itara ki deibo? Mato na ze. Itarar nozdik ki dei? Bala buzurgo de tolla. Kintu un buzurgo banai de na Allar naki guna goijje de, dai maijje de. Unore Allah saza diye de naki nemot diye de? Saza diye de. Ebar laiyo ze, eilla gori 600 bosóror zomana guzori zonor fore, ekká mosola hoide abar fisóttu aibo. Muhammod sallallahu alaihi wasallam duniyar maze aiyonor fore Islam dormo zettót forosar cúru ór, hójor amol ókkol zettót cúru óiye, ere Sofa Morwa faáror maze fattór accíl, hoddin musolmane raibo na? Mato na ze? Ikká félai no dibo na engori? Félai diye. Félai diye roiye to. Félai diye, kintu musolmane to bafe de, Sofa Morwa faáror maze 600 bosór foijjonto zena goijjíl de maiyafua morotfuare Allah fattór banai felail de, eilla fattór unore Sofa Morwar maze eriyóre tara fuijjíl. Yían dase Sofa Morwa gom zaga nai falla. Yíanor maze ehón añára hój goribar cómot, umra goribar cómot maze Sofa Morwa duñille gom no óibo falla. Ehón sáhaba ókkol zehénor maze zettót aiccé, Allah Rabbul Alamin asmanottú Kuran Córifor ayat nazil gorí. Allah hoódde, "إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما." Allah formadde, Sofa far edde Morwa far, in Allar nicanir bútottu, mazottú 600 bosór foijjonto hóraf zomanar manúic ókkole no buzí, e Sofa far edde Morwa faror maze fattór dilleyó, e fattór ín ehón zettót nai, Sofa Morwa far hoddin age óti cúru goríyore, Allar dinor nicani asé de uá, e nicanittú no homibo. Tuáñrar uttú ze hono giyé hoj gorór, umra gorór de óile, towaf goríbar cómot maze Sofa Morwa duñrileyó guná no óibo. Buijjó náki no buzó, no buzó? Tóile bái o dustó buzurgó, en hoitó somodde, en ekkán zamanar duniyar uore guzoijje, ze zamanar maze ze follore Allah buli ói fujje, en ekkán zamanar duniyar uore guzoijje, ze zamanar maze lenda lenda Baitullare towaf goijje, en ekkán zamanar duniyar uore guzoijje, ze zamanar maze lenda lenda towaf goríbar cómot Baitullar muúntu maiyafua morotfuaye zole ziyata, thík duñijja duniyar maze zena gorí de aiyé, hóraf zomana né gom zomana? Eilla hóraf zomana, 600 bosór guzoijje. E 600 bosóror zomana ibár maze, e zomanar ze morotfuain accíl, e zomanar morotfuain de bóle, e zomanar maiyafuain zun accíl, únore temmen sesse alok bábe bóle maiyafuaindore biyan zulum goríto. Hoón zulum goittó? Hone? No mate. E zomanar morotfuainde, e zomanar maiyafuaindore alok bábe sai sai hoón zulum goittó? Bura zomana né gom zomana? Mato na ze. Bura zomanar maze e zomanar morotfuainde maiyafuaindore sai sai hoón zulum goríto? Ekkán zulum óile ki, e zulum diniyanor hotá hoi añí furai diyum. Incállah, bái o dustó buzurgó, e zomanar maze ze maiyafuain accíl, ínore diyan zulum goittó de, ere bútottu ek nombor zulum, zodi maiyafuain óiye de óile bóle ziyata gañrai felaito. Ziyata ki gorí felaito? Ziyata gañrai felaito de. Dofon gorí felaito de ziyata. Mari baade gañraito de no. Amato. Ziyata gañrai felaito de. So, baicca gorí hoómde wakiya 1 minitor bútore furai zagói. Gótona yián kintu beci lamba. Añí baicca gorí hoóidde, ekzonor uggúa zerfua, buijjó né, dhoóñr óiye, dhoóñr keéngorí faijjé, fisé hoiyó. Fisé hoibar thaim nái, hoóidde, ín lamba gótona asé. Zerfua faile forokke dhoóñr óiye, dhoóñr ói baade bafe zerfua diyan hoi fariyóre, zerfuare ek din góttu dhahai loi, góttu hoddúr duri zaiyóre, bafe meçi kuri, Abdullah de, meçi kuredde, thaimor maze zerfuare gat kuredde, meçi kuredde, dhaottu bua goráiye, bua goráiye, ibar cómot maze bua goráiye de thaimot, zerfuare dhaottu bua goráiye, meçi kurer bafe, meçi kuribar cómot maze gam nele né no nele? Ze, bafottu gam nele din, zerfuar matár maze ziyán matá hor accíl, e matá hor loi zerfuaye nizor bafottú nele de gam ínore fusi loiye bóle, subhanallah. Bafor gamore hone fusi loiye de? Morotfuainde illa bafottú gam nele fusi loibo né? No mate. Loibo né? Bafottú gam nele añí loi ki sain gorí, ekka kule mas sain. No buzó? E hobo de. Kintu zerfuainde ma bafor dukkóre sóijjo no gore, bafottú nele de gamore zerfuaye nizor ki di? Matá hor na ze. Ki di? Nizor matá hor di fusi loiye. Fusi lonor fore bafottú gat zetor kura forer, etor zetor kujjó óiye. Baf gañrattú uçíyore gañrar hañsat boi táikke de zerfuare. Asté gorí dhekka mari gañrar tela di dhang dhang meçi zabai de. Etún maze zerfuaye hoódde, "Abbu, ki kosúri gorílam? Honodin de añí onor biyadobi no gorí, naformani no gorí. Aziya de onottú gañra guribar cót gam nele dinore. Añí onor zerfuaye matá hor di fusi loi de zerfua no na. Ella adoror ziyóre abbu, ziyata meçi di hore zogói de, hore zogói de." E hoiye mottor bafe hoódde, "Zi, zerfua de, tui dhoóñr baade añáttu ammíyo miyo dhóka kengora goribo. Tor uore diya foribó, fala foribó, hára foribó, iín añí sóijjo gorí no faijjum. Etolla tore añí ziyata ganai felaidde. E hoiye matto zeri hoiye bola abbú di guzori hañdi hañdi ki hoódde hoi faróni abbú. Abá, tui añáre hádaile gorib ói zabi goi de yíanor dóre, añáre dóñr óile ór dine tottú foicá hóros óibo de yíanor dóre añáre mari felodde niki? Babe hoódde, e hoi matto zeri hoiye abbú di guzori hañdi hoódde bóle, abá, Allar waste abá, añí tottú foódde maf sai. Aijja lóti añí tore baf no dhakiyum, ma diyum, ma no dhakiyum, añí tor fúañti aijja ehón lóti cúru gorí górot no zaiyum. Abá, tui añár zannat bokcíc gor ni, añí sógani zikka di ikka zaiyum boi, mai kúzi kúzi háiyore, añár foran nam basaiyum, abá tor górot no zaiyum, tui kini gorí abá añáre mari no felaicce na. Abá, tuáñre arekka mari no felaicce na. Abá, añár zannat rokká goijjé na. E hoiye mattor babe hoódde, eta hobe na. Eta hobe na. Yián ói no faribó, lamba hotá no hoibo buli hoi. Zer fore mati to no di, forar fai mari óile. Beci mator gaboi ó forar fai mari. Gator maze gola di dhan dhan meri daba di baf górot aiyé goi, aiyé goi. Bura zomana ne hóraf zomana? Maiyafuaindóre zulum beci goijjé ne hom goijjé? Allah formadde, banda, monot rakis, وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Hélla bínna kiyamotor maçor maze gile, ella nahok zinda gañrai felaiyó de, ziyata meri di felaiyó de, fuain inor babote niccoi kiyamotor maçot hotá uçibo, hotá uçibo. Allah tulibo naki no tulibo de hotá? Tóile ei hísabe hábaibar dóre fuaindóre mari felai fare ne naki no fare? Mato na de. Allah formadde Kuran or 15 parar maze asé, ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق. Allah formadde, ó banda, imlak mana khashiyatal faqr. Fuare añí háraile gorib ói zaiyum boi. Allah formadde, tor fuare tui háraile gorib ói zabi goi de yiánor dóre, tor fuaindóre tui kotol no goris. Kiyá? نحن نرزقهم وإياكم. Gura gura fuain inore rizik di diya añí. Allah formadde, tuáñra duniyar maze dóñr manúic zun asó, unore yó rizik di diya añí. Añárar rizik doiya hon ze? Faloiya hon? Koun he? Allah he. Añárare faloiya hon? Allah. Zomine fale de ne Allaye fale de? Fuaye fale de ne Allaye fale de? Hone fale de bái? Allaye fale de. Allah saile fale fare ne? Kalam buzar gotó. Tóile bái ó, añí Allah uggwá hároiya faloiya táki baade, tor fuare tui zodi hábaile gorib ói zabi goi de yiánor dóre kotol goródde óile, Allah formadde, إن قتلهم كان خطأ كبيرا. Tor fuare kotol goródde óile kobira guná ói zaibo. Tóile fuaindóre ki no goriba? No matoba. Háboiya Allah ne naki bonda? Dec yián na. Dec yián age illa tuangor accíl ne naki gorib accíl? Age manúic edún accíl ne hom accíl? Ze hom, hom no, beci hom accíl. Beci hom accíl diya e dec yián agagura bekkún naraz sani accíl. No buzí farlo ze? Kintu ehón hoiya loiya beci óiye, naraz sani asé ne, bilding ói giyé goi. Zaga baijjé ne naki óde óde? Zaga óde óde, manúic baijjé ne hoimme? Manúic beci óiye, zaga óde óde, kintu tuáñr dec torki óiye ne naki emikka giyé? Torki óiye. Tóile buzá de, zaga e tuáñgor gore de no, hone gore de? Allah buzá uggwá asé naki nai? Asé. Allah pak, Allah hoódde, añí Allah faloiya táki baade, añí Allah rizik doiya táki baade, tuáñra nizor fuaindóre zinda kotol no goriba. Zinda kotol goille ki guná óibo? Kobira guná óibo. Buijjó né no buzó? Allah añáre buzíyore amol goríbolla toufik ata formouk. Bábe zulum hoón gorí to, mato na ze, kintu hoón faiyó ya. Maiyafuain óile zinda ki gorí felaito? Gara felaito, baikká gorí hoijja. Yar fore maiyafuain zodi, maiyafuaindóre bóle dui nombor maiya miras no dito. Maiyafuaindóre ki no dito ze? Añárar decót maiyafuaindóre miras diya fore na? Hoddúr fore? Morotfuaindór ek dók né náki fuain? Morotfuainde ekkani faile maiyafuainde, morotfuainde atkani faile maiyafuainde hokkuni? Ekkuni. Morotfuainde ekkuni faile maiyafuainde hoóra? 15 hoóra. Hámaka maiyafuare diya foribo né? Mato na ze. Añárar decór maincé miras de. Maiyafuaindóre ek dók hísabe. Hontú? Gunar agattú, bilottú de de. Duanor borat bóle maiyafuainde no fa. Bírar borat bóle maiyafuainde no fa. Cúna 20 thiañ dinde maiyafuainde no fa bóle. De né? Há? Se maiyafuare zaga bilottú dui ani di din loitó giyói. Hoçé théng háli. E théng háli maincé fusár tusár loiyóre, "Tuñí miras hodún faiyó?" "Ó dui hani." "Tó tor boro mai cúna tuna hodún aiccí bóle, hodún añára no fai bóle." Cúna no fai niki bóle? No buzó? Te ibár imam sáb tará hoódde, "Tor baf moijjé de edin lóti serak zaille din miras uddá tuáñra faiba." Lamba hotá ki hoó tuñí? Eén hoi mottor tar foddí maiyafua bura gát de abbar aiccé báiyoré re. Bodda, añí to cúnar borat to fai bóle, bírar borat to fai bóle. Ó, iín loiccó de niki? Fura uggúa aintó hoilam de, ibár to aintó no aintó mana goijjum de añí. Zodi mirasor hotá loi abbar eçé aiyó de óile, fura no, gura hoi maijjum de añár bíra tulile. Miras diyé né? Mato na ze. Honnín diyé de? Honnín diyé de? Nunor mat. No buzó? Nunor mat hoilé buijjó né, no, añárar hála agar maijjé nunor mat nái. Añárar hodún asé, zuñissé ral soi no fare de lara zaga. Zuñissé ral soi no fare hoilé buijjó né? Ki? Hé? Eçé al nizar fare de ki dile? Zor dile nizar fare de, iín lara zaga. Iín diyé de hare? Maiyafuaindóre. Hálake, "للذكر مثل حظ الأنثيين." Uggúa morotfuare duwá maiyafuare din diya foribo miras. Tóile baiththá hotá, morotfuar hodok fa maiyafuaye? Amato maiyafuaye morotfuar hodok, hodok, hoó na, hodok, hodok fa diya foribo né? Hon no diyo. Ki mone hoile ene hoódde no degói. Allar nobi formaiyé, miras no degói, no degói. من قطع ميراث وارثه في الدنيا قطع الله ميراثه من الجنة يوم القيامة. Ze hono kiyar duniyar mirasdar ókkole miras no dibo, ze miras no di ítare Allah Rabbul Alamine ailla binna jonnotor mirasottú mahrum gorí felaibo. Jonnotor mirasottú ki gorí felaibo? Mahrum gorí felaibo. Maiyafuaindóre ki no de? En ekkán zomana duniyar maze aiccíl, maiyafuaindóre ki no dito? Miras no dito, miras no dito no. Maiyafuaindóre miras hísabe borat goittó. Maiyafuaindóre miras hísabe ki goittó? Yián mani buijjó né no, no buzó? Mesal, añí mori giyói, añáttu duwá bou asé, sair hani zaga asé, 20wá sóol asé, fañssúa goru asé, íin den borat goré, bou dunu, añár bou dunuware borat gorí bóle. Ki hoó? Bái dhoóñr goré dóle bodda, tui dhoóñr hísabe bábi dhoóñr bá lobi ni, tui buró hísabe buró bá lobi. Añí fuccá hísabe añáttu honnúa luwa gorí diri. Bábi fuccá luwa gorí bóle, sóñço bá, sóñço bá, e mar di bóle. Maiyafuaindóre miras diyé né náki miras hísabe logé laiye de? Mato na ze. Luwa no ze. Hodin to maiyafuain cúndor óile lofela de. Maiyafua niros, ítattú ham goittó mone no hoór. En óile no buzí falla de. Ze morotfua mori giyé goi, ítar bibi zodi cúndor no óile, egana ucíye ham no gorí bade keén goittó bóle hoór de. No buzí falla de. Egana ucír bútottu honikka aiyére, mori giyé de manúic íbar bibire engori gólot di félaibo, fattór mari. Ze agottú fattór mari gólot di félaibo ítar. Ítar mani, íte ham no goille, no buzí falla de. Ít maiyafua ze ham goribo, íbare óurot dibo, ze foicá gun hóros óibo, bekkún ze ót di íte lofaibo. Buijjó né náki no buzó, no, no buzó, no, no buzó, no buzó. Mesal, añáttu bibi, añár bou sógguare añáttu ki no lar, cúndor no lar, kintu añí illa gorí ki di félaiyi? Dola uggúa mari óddi félai, iye óddi félai, mane ze óddi ita. Te ita maiyafua íba ar zagat óre no dibo, óre dibar somot zin foicá gorí maiyafuare moóttor dibo, í ze óddi e, amato, itare di fela foribo, maiyafua ín te ekkeyo loi no faribo, maiyafua findóno holla zaibo de beçar górot. Bekkún hone loba laibo? Ze óddi e te loba laibo. Tóile maiyafuaindóre miras diyé né náki miras hísabe borat goijjé dé? Tóile miras doon nan foroz né náki wajib náki sunnot? Foroz, diya fore né no fore? Tóile Islam dormo aibar agottún maiyafuaindóre miras diyé né náki no de? No de. Islam dormo aibar agottún maiyafuaindóre raikké náki zinda zinda kotol gorí félaiye? Zinda zinda garai félaiye né raikké? Mato na ze, tóile aiyó, bái o dustó buzurgó, maiyafuaindóre zinda garai félai, garai félaiye, maiyafuaindóre miras no de, éilla miras no diye de, maiyafuaindóre zinda garai félar maze 600 bosór giyé goi. Mato na ze, 600 bosór guzori baade, ahéri zamanar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Allah Rabbul Alamine nobi banai fathaibar somot maze Allaye Muhammad sallallahu alaihi wasallamore uggwá kitab diye né? Mato na ze, kitab ibar nam ki nam? Mato na ze, memaza? Onno Kuran. اتر کر حرا سے سوئے قوم آیا، اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا۔ Gare Hérattún Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam duniyar maze aibar somot ibare Allah uggwá nuskhaye kimiya ziba diye, ibar nam Kuran. Ibar nam ki de? Ei Kuran Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniyar maze aiyonor fore Allah torfottu ibare nobi banai duniyar maze fathonor fore Kuran loi nobiye duniyare dawot dibar somot ei Kuranor maze Allaye maiyafuaindóre zinda kotol goitto hoiye né, zinda garaito hoiye né náki no garaito hoiye? Mato na ze. No garaito hoiye né garaito hoiye? Garaile kobira guná óibo náki sogira guná óibo hoiye? Kobira guná óibo hoiye. Tóile maiyafuaindóre Allaye raito hoiye né no raito hoiye? Mato na ze. Mato na ze. Raito hoiye né no raito hoiye? Raito hoiye. Maiyafuaindóre Allaye miras dito hoiye né no dito hoiye? Mato na ze. Ze? Dito hoiye. Accá, éilla óile huzur, miras dito hoiye de óile, añáráre morotfuaindór fúain ká dito no hoó. Eén hoi maiyafuainde ekkán sual gorí no fare, fúno. Maiyafuaye hoódde, añár bái ze bafor fua, añí yó e bafor fua né zi. Te hoó na, añár bodda ze bafor fua, añí e bafor zi. Añár bodda ze mar fua, añí yó e mar zi. Tóile boddaye zodi ekkán faile, añí yó ekkán faan foribó né? Añí bóle adgani faide moloi ókkole hoódde, éilla moloir hotá añí no mani. Añáttu añár báiyor dhíla ki faa foribó? Mato na ze. Fúain fúain faa foribó, tói maniyum de. No, moloi ókkole hoiyé de no, ín Kuranot hoiyé de bóle. Hon Kurane hoiyé de? Éilla Kuran añí no mani. Nauzubillahi min zalik. Eén hoódde maiyafuain zun asé, mune fúno. Ibá añí didde no mesal, añár ustazzi, añár rehbure kamel,